Renungan Harian HKBP Selasa 25 April 2020. Pajojorma pambahenan ni Jehovah. Turpuk sadarion Pesalmen 10 ayat 3. Pajojor hamuma di tengah-tengah ni aka parbegu hamolionai. Di tengah-tengah ni saluhut bangso halongangan akan nabi nahenai. Pajojor ma pambahenan ni Jehovah. Dengan saha porseaon, adong ma sahalak na poso, dilian na toras na ima sepeda motor na imbaru. Alai topuma kecelakaan di dalan, mau lihat tema di Tuhan, alama lua dona posoi sian permaraan. Dalan mendok mau lihat itu debata, di patupan na toras nama pertanggengan di jabu, ala naung malua anakna sian permaraan. Di ulau ni madok hatama amongna laos di patorang mana masai didok amongna ima maka tidakon pambayanan di bata. Namat saya balga di nama sai ala naung di palua di bata anakna sian hamatean. Alai dung lewat seminggu titiki pejupang amongai dohor donganna di sada inganan disukun dongan naima taringot tu ianakona di alusi among nama ala jago ne helan dohot alani arganai gabedang hona uluna jalama lua ibana sian halat. Barita taringot tu pembahenan ni debata nabalgai gabe muba alani haboyon ni amatai. Dongan saha porseawan hata ni debata di bagasan sadarion paingoton hita asa saya toktong pebuahan pembahenan ni debata. Ai pembahenan ni debata ndada holan marhiti aka ulon nata pikir balga songon malua sian persahiton manang aka parmaraan songon sarita nakin. Ai aka na somal nata hilala gandok paripe isarana hehe siat pod marhahi paso boy mula ulaon in pambahenan ni debatado. Tarumobi hitan nang majalo haluaon sian debata marhite Yesus Kristus na paluhan hita sian dosa dohot hamatean. Atong say tapabawa ma aka pambahenan ni debata di saluhut parngoluata. Ai ido na pinangido ni debata asal lahu ita tuliat potibion marbarita na ulit tusude bangso di Matius 20 ayat 10 sia 1 ayat 20. Amin. Sian buku si jahawan si genok ari di HKBP buku pajonok hamuma tu debata.